Thamchi char ADC salno rwgwi ADC hapangni proshasonni uddoge oro kaisa je ADC Day celebration, mo celebration program ni president oro preside over khainai Honorable MDC Ganesh Debbarma, chini Highness Bubagra, chini oro phai manjak phaikha, Bubagrano belai belai kheno hambai ma janago. Honorable CEM ADC, tai chini oro Administration Reform Committee ni je sodosyo, tabuk chini Tipra Mothani bo President, ex MLA, senior most dedicators, leaders, chini dophani neta borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol mohodoy, moncho o achukjak chini Honorable EM Fishery Rajesh Tripura mohodoy, ex EM Chandrodoi Rupini, tai kwbangma chini social workers rok oro present, ADC ni Additional Chief Executive Officer soho onnanno ADC ni authority rok, ani media friends, bwskango kuthumwi tongnai bukhuk kahamsong, takhuk kahamsong, tinini o bisi tham chini char, thamchi char ADC salno rwgwi je oro kaisa celebration wngmani, mo jagao ang kisisa kok sawino mwthagwi rwnai. Real history, asol je ghotona, asol je itihas, chwng je muitu manmani, omono ma sanai. Prothom Tripura hasteo na communist, na Congress, na kono jatiyo dol, sorgiyo Tripura rajyoni khoroksa chini ukil kotor Bir Chandra Debbarman, sorgiyo Tripura rajyoni prakton mukhyamantri Dasarath Deb, Bajubon Riyang, jotto Tiprasarok salsa 1967 salni swkang, 1965, 66, aphuruni simi chenglaikha, kwchak khaibo chaliya, kuphur khaibo chalailiya, chwng kaisa, chwng chini Tiprasani regional political party, chwng kaisa ancholik dol ma khlailainai. Kok chaplaikha, sei Bishalgarhni Renulal Debbarma, Drao Kumar Riyang, Buddha Debbarma, Harinath Debbarma, Samacharan Tripura, Nagendra Jamatia, Rotimohan Jamatia, Sukhadayal Jamatia, kwbangma amtwi khe borokno kuthum laiwi 1967 salni 9, 10, 11 June Sodorni Kanto Kobra Parao puila Tripura hasteo ancholik rajnoitik dol achaio. Sei somoyo 9 tarik, 10 tarik sommelon khaimani ukulogo chini borom gwnang president, tabuk chini ADC Administration Reform Committee ni borom gwnang sodosyo chini Bijoy Kumar Rangkhol samani kok thik, ponchom toposil prothom dabi khailaimani, kintu ponchom toposil romwi 67 salni simi 1969 salni 22 tarik November porjonto lagatar Tripura hao chikon chikon andolon khlailaikha, wngya. Ponchom toposil bai wngya, fifth schedule is not sufficient. Sei dino Tripura Upojati Jubo Samiti ni Kendriyo Committee ni sommelon Durga Chaudhary o sommelon songchajakha. Sei sommelono prothom Bijoy Kumar Rangkhal bortoman uposthit, oboni swkang Uttor Purbancholni Mizoramni bibhinno songothon bai jogajog khlaiwi Arunachal Pradesh, Meghalaya, Manipur, bibhinno rajyoni bukung bara netarokbo jogajog khlai sakha. Norok je Tripura rajyo o ponchom toposil sanmani, mo ponchom toposilo kunu khomota kwrwi. 1952 salo Meghalaya tabuk kaisa rajyo. 1952 salo Meghalaya o Tura ADC, Khasi ADC, Jaintia ADC chalu khaijago. Ebong 1972 salo Meghalaya purnango rajyo mano, norok Sixth Schedule dabi khlaidi. Sei dino 1969 salo Tripura rajyo o Sixth Schedule Autonomous District Council Tripura rajyo o ষষ্ঠ তপশিল মোতাবেক স্বশাসিত জেলা পরিষদ কার্যকর ma khaina hinwi andolon chengmani. Aphuruni netrittorok 1969 salni simi 1984 salni 17 tarik August porjonto andolon khlaimang khlaimang সেই সময়নি স্বর্গীয় প্রধানমন্ত্রী ইন্দিরা গান্ধী 17 তারিখ অগাস্ট 1984 সাল লোকসভা ও 49তম ভারতনি সংবিধান সংশোধন khlaiwi Tripura রাজ্য ও স্বশাসিত জেলা পরিষদ কার্যকর khaina hinwi bill pass khlaikha. এরপরে 23 তারিখ অগাস্ট 1984 সাল দিল্লিনি রাজ্যসভা ও সেই দিনও ভারতনি প্রধান স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী chini, ang bung pogwi thangkha thik, Bharatni স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী রাজ্যসভা ও বিল পাস khaikha, uanama singcha, সেই দিনও লোকসভা ও 244 জন je MP tongmani, 244 jonni bising, সেই দিনও 235 জন 1984 ni 23 তারিখ অগাস্ট রাজ্যসভা ও উপস্থিত tongo, 235 jonno সারা ভারতবর্ষনি যত রাজ্যনি MP rok yak kongni tisawi sakha Tripura rajyo o Tiprasa rok hani bwsarok tini phatarni borok bangma bongni rajyo o borok khairokma singcha khai ADC sanjao chwng jotto MP rok somorthon khaio hwnwi khaigra kha takhuk bukhurok. Norok saimano 1980 sal 1 tarik June ni simi 7 tarik June, সেই দিনও বিজয় কুমার রাংখল, শ্যামাচরণ ত্রিপুরা, দ্রাউ কুমার রিয়াং, Tripura Bamfront sorkaro chwng kaisa cut off date rwkha, 1 tarik June থেকে 7 tarik June 1980 sal, ei 7 din ni bisingo jodi Bamfront sorkar অথবা কেন্দ্র সরকার স্বশাসিত জেলা পরিষদ Tripura o ghoshona khlaiya khai, chwng Tripura Upojati Jubo Samiti, Tripura Sundori Nari Bahini, Upojati Chhatro Federation, Upojati Kormochari Samiti, chwng charta dol, chwng nijera ADC elaka o habwi ari bonai, wngya khe Tripura rajyo o chini jobab choya. Shesh porjonto badhyo wngwi 1980 salni October masni Tripurani Bidhan Sabha odhibeshono Bamfront sorkar bini rajyo khomota onujayi 1982 salo poila Tripura o saptom toposil jela porishod wngo. Obo rajyo Bidhan Sabhani bwsa. Chwng 1982 salni saptom toposilo biswas khlaiya, karon ei saptom toposil ADC Tripurani Bidhan Sabha o achaio. Erporeo chini lagatar songram, lagatar lorai, thik 3 bochor pore 1984 salo hwnkhe saptom toposil tongmani 1985 salni 1 tarik. tarik April poila kendroni Swarashtra Doptor ghoshona khlaikha, Tripurani Saptom Toposil Jela Porishodo Swsasito Jela Porishod Sosto Toposil mutabek karjokor wngwi thanai. Tini 37 bosor par wngwi thangkha. Ei je ADC headquarter porjonto chwng choba ma khlaikha. Bamfront sorkar 1986-87 salo totkalin Tripurani Bamfront sorkarni mukhyamantri Swargiyo Nripen Chakraborty, 1986 salo Narayan Rupini chairman, 1986 salo mananiyo Aghore Debbarma CM, sei dino Agartalani Rajbarini Council Bhavanni swkang Rajbarini Raj Dorbaro Jela Porishod Odhibeshon wngo. Sei dinni chairman, aphuru chwng ADC member, sei dino Ruhindra Debbarma ADC member, Balaram Debbarma ADC member, kwbangma chini ADC member tongo. Debabrata Koloi, sei dino Aghore Debbarma prostab tisao, আপাতত বামফ্রন্ট সরকারের পরিকল্পনা স্বশাসিত জেলা পরিষদের সদর দপ্তর আগরতলার গোর্খা বস্তিস্থিত সেই জায়গায় স্থাপন করা হবে। Agartalani Kankoira tirao se ADC headquarter swnamna hwnwi aphuruni yaksi bodol ADC proshasonok siddhanto naharkha. Erpore chwng ADC odhibeshono gonotantrik kaidai ADC odhibeshono jordar chwng birodhi khlaiwi sei dini Bamfront sorkaro chwng challenge khlaikha, chwng kwthang tongsak ADC ni headquarter Kankoira tira khaya, ADC ni headquarter ADC এলাকায় স্থাপন করতে হবে। শেষ পর্যন্ত বাধ্য হয়ে 1990 salo ADC ni headquarter ADC elakao tubuna bagwi ghoshona khlaikha, aphurubo CPM songkirno monobhab. Kintu takhurok chwng tini ADC headquarter swlammani 26 bosor kaithaka, tini hai salo 23 tarik August 1992 salo Harinath Debbarmani netritwe, Amiya Debbarmani netritwe Tripura rajyoni prakton rajyopal K B Raghunath sei dino oro 23 tarik August 1992 sal poila chwng Khumulwngo habo. Khumulwngo habmani pore chini headquarter ni bumung tamo wngnai? Onek proshno khelaikha, Kokborok bai kaham kaham onek prostab khelaikha takhurok. Uanama singcha, jodi 1992 salo ancholik dol ADC headquarter seyakai, tini ADC ni bumung, ADC ni headquarter Kokborok bai da tongkhumu na tongya wngkhumu, abo uanama singcha. Sei dino chwng bibhinno borok bai mombati soklaiwi, ang rwkha bumung kaisa, Amiya Debbarma rwkha, Harinath Debbarma rwkha, shesh porjonto prakton EM Chandrodoi Rupini ni bumung rwmani lottery tikikha ADC ni headquarter ni bumung Khumulwng. Itihas tongo. Boni bagwi ang songkhipto khachinai, chini bubagra Mandai thangwi, Dostiwa thanai, ani ses kok onek itihas tongo, chini president saka, senior rokno chwng respect ma khainai, otitno chwng ma uansuknai, tabukbo chini onek bwskango choba tongkho. Ek somoyo chwng 1977 sal, 1980 sal, Tripura rajyoni jubok, Tripura rajyoni jubotirok je ekta slogan tongmani, "No autonomous, no rest," thik todrop tabukni jubokrok "No Greater Tipraland, no rest," ei slogan ma tisanai, ebong ei Greater Tipraland Bharat Songbidhano tongo. Chwng andolon khaiye kendro sorkarno Songbidhan songsodhon khlai rwkha. Tabuk jehetu Songbidhano tongo, manani onek suja, sudhu matro thansa mangnai. इसलिए मैं कहता हूं, बुबागरा महाराज जी, आप आगे बढ़िए, हम तुम्हारा पास है, तुम्हारा साथ है। Bubagra bini bagwi samung khaya, chwng tini nugwi tongo. Amtwi hai jora somoi poriborton wngkha. Uansukmani poriborton wngkha. ADC chongmarini pore tabuk kwbangma sara Tripura hasteo kwchak khai tongnairok, kuphur khai tongnairok, daborok khai tongnairok, BJP khai tongnairok jottono uansugo ADC bai chwng thangliya. 38 bosor swkang uansukmani, tabukbo chini ADC 1000 koti budget par wngya, Agartala municipality ni tabuk budget hajar hajar koti. Nini Teliamura Purosabha, nini Khowai Purosabha, bini budget ni se ADC ni budget kom. Boni bagwi takhurok, omo chini najyo andolon, kebo kirina kwrwi bubagra kok rwi tongo, jottono chwng thansa khlai, bwskango je chini demand tongmani, obono chwng jottono uansugwi ma gulainai. Ang seso Sixth Schedule gothon khainani bagwi ani yago je information tongmani, ang salute ma khlaio, Sodor Uttorni Biswanath Debbarma, Sodor Uttorni Poddo Debbarma, Sorot Bikash Chakma, Gunodhor Reang, sei Shantir Bazarni borok sosto toposil mutabek ADC adai khainani andolono phaiwi lama kasuwi bujakha, bongni atma sodgoti wngthung. Aswk sawino jottono kaham kwrwng khai tongbaidi. Onek asa borsa tongo ADC proshasonni uporo, chwng khomota phaimani ukologo chwng saimano. Executive member, CEM, ang nijebo chairman, kwbangma elakani borok, kebo rugini sahajyo, kebo lama hamya lama kaham khainani bagwi, lama meramot khainani bagwi, twi kaham manthoknani bagwi, chakri manani bagwi, hajar hajar borok chini Tiprasarok bekar. Samung kwrwi, tabuk chini ADC o khaprum tongo, kono upai kwrwi, abo chini dos ya, ADC limited financial power, ADC limited chini administrative power, ei kom power ni bisingo phano chwng chesta khlai tongo takhurok. Tamo khainai ba 40 mas swkang je bodol 50,000 bosoro chakri rwnani kok rwmani, tini 5,000 chakri wngya kho. 40 mas swkang je bodol rejani somit rwnani kok 192 takani simi 340 tabuk bo chuk. 40 mas swkang o rajyo o tabuk power o tongnai je dol kok rwmani hajar hajar bekar rokno mobile free rwnai, mobile tabuk imango klai tongkho takhurok bukhurok. Wano singcha chwng saimano, bwrwi bwsarokno magano porinani kok kono bumung kwrwi. ADC tabuk khub kostoni bisingo choli tongo. Haiphano chwng kha bai khuk bai norok taisa dorjo romwi, aswk taratari dorjo hara tangdi, taisa dorjo romwi chini je asol imang, ADC chongmaini swkang je kok rwmani, bubagra kok rwmani, bubagra nokno nogo nogo chakri rwnani kok saya. Bubagra norokno bwrwichwk bata, bura bata, 1000 ni jagao 2000 rwnani kok saya. Bubagra kok rwmani, chwng kok rwmani, Tipra Motha kok rwmani, chwng ADC haphango power o phaima kha kai Delhi ni thani ADC odhibeshono Greater Tipraland rwdi hwnwi bill pass khaina hwnmani chwng thangnai June masni 25 tarik 2021 ADC o sorbo sommoti krome BJP ni 10 jon ADC member rokbo nirob khai somorthon khaiwi Delhi pathokha. Kaje mo andolonno chwng ma charwnai, dorjo sojjo romwi, jottono bubagrano naharwi, jorano bujiwi, kha thansa khai, phan thansa khai, kha kosom khai, naise lemani kwrwi, wala lemani kwrwi tei khai phainai chwng samung tanglaino. Chwngbo o sago ani bwkha bisingo, sak bisingo jotokhon porjonto hama tongsak, o Tipra Motha bubagrani logi tongwino ani hamano mwthaknai. Aswk kok sawino ani kokno mwthakkha, jotono hambai, ADC Divos long live. Khulumkha.